Ölüyoruz. Şu an saat 12'ye geliyor ve grup 2 parça oldu. 2 parça olduk mu? Olmuşuz. Saat 1 olmadan ölürüz hepimiz. 2 parça olduk. Daha çıkacağımız çok yol var. Ara ara dinleniyoruz bakalım. Saat kaçta oraya varacağız? Yeni yola çıktık. Şu an saat 12.30. Daha çıkacak yol var herhalde. Arkadaşlar burada mola vermiş. Biz de geliyoruz yavaş yavaş. Güneş olmasa iyiydi. Buradan mı gidiyormuşuz? Kalkan Hoca abi. Benim gözlük mü sende? Yok. Gözlük düştü mü? Oradan da gidiyor ya. Aydan mı? Sen de. Muharrem Hoca. Senden benim gözlük mü var? Kimde benim gözlük? Yok. Kamerayı açtık. Yokuş yukarı çıktık ya. Şu an saat 1:10 geçiyor. Nerede olduğumuza dair en ufak bir fikrimiz yok. Kaybolmuş olabiliriz. Eğer bu videoyu izliyorsanız beni iyi anın. Grup şurada. Mola verdik. Herhalde yanlış bir yoldan girdik ya da asıl gidilmesi gereken yolda yol çalışması varmış. O yüzden başka yola girdik, tam bilmiyorum. Girdiğimiz yolda çok dolandık. Çok rampa çıktık. Tahmini bir 2 kilometre daha yolumuz var ama herhalde yokuş aşağı ineceğiz. Şu arkayı göstereyim. Çok terledim. Bayağı su kaybettim. Yani üzerimdeki tişört komple renk değiştirdi terden. Grubun çoğu da öyle. Ne kadar var buraya? 10 dakika mı diye? Yandex'ten rota çizdiler. İşte 10 dakika falan var dedi. Arkadaşların selamı var Talhan'ın. Tam öyleydim. Bakalım kaç gibi orada olacağız. Abi benden de selam. Sen kendin söyle, ben niye söylüyorum? Halim yok zaten. Selamım var. Ben size hiç hesaba katmadım. 12 orada. Tamam siz öndeydiniz. Tamam. Ben de yok. Bir sen eksiktin. Oturarak inmeyin ya. Takla atacağım sonra. Dikkat. Aman dikkat.
Aşağıdan bu tarafa doğru gideceksiniz. Ana yolda. Kaç kilometre var abi? Davacığız burası. Ama şelale biraz daha uzak. Ne kadar tahmin? Ya 1 kilometre falan. 1 kilometre. Yapma abi ya. Daha fazla. Yok bence daha fazladır da. 1 kilometre. Yemin beni abi. Saat 2 grupla buluştuk. Kalabalık yeniden toplandı. Burada biraz dinleniyoruz. Çok yorulduğumuz için bir şeyler yememiz lazım. O yüzden burada marketten, bakkaldan bir şeyler aldık. Çok yorucuydu bizim geldiğimiz yol. İnanılır gibi değildi yani. Çok az bir yolumuz kalmış ama şelaleye çıkmayacakmışız. Kötü çünkü şelalede şu an su yokmuş. O yüzden ırmak dere gibi bir yere gidecekmişiz. Orada zaten bacaklarımızı suya sokarız. Rahatlamamız lazım çünkü. Alp ben bittim. Alp konuşamıyorsun sen konuş. Alp çok yol yaptık biz ya. Güzel oldu aslında ama aslında o sizin geldiğiniz yoldan dönseydik daha güzel olacak. Tabii orası hep orası hep yokuş aşağı. Ve yokuş aşağı ve kestirme orası. Dönüş için çok iyi. Biz pedal çevirmeden geldik. İniyor Harbi çıkıyor, mi? iniyor çıkıyor. Gerçekten pedal çevirmedik. İniyor, o çıkarıyor. İniyor, çıkarıyor. Şu anda şelalenin oraya geldik. Yan taraf deredeyiz. Saat 1:20 geçiyor. Burası gayet güzel. Muammer hocam ayaklarını sokacak herhalde. Öyle mi yapacağım? Yüzeceğim. Burası çok güzel gerçekten. Şöyle de göstereyim. Ellerimize ulaştık yani. 9'a varmayı planlıyorduk. Yok ya dönüş daha kısa sürer. Yokuş aşağıya. Herkes gözüküyor valla. Ben şuradan geçsem. Geç abi. Soldayım.